Мон Вероника, егит нылаш. Мон Лади, егит пияш. Ми егитэсь, ми задоресь, ми чупресэсь но яркытэсь. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань! Мон егит. Мон егит. Мон егит. Всё. Одӥг, кык, куинь, ньыль. Вить берло. Одӥг, кык, куинь, ньыль, вить берло. Одӥг, кык. Эшъёс, мынам вераме потэ, туннэ ми дышетскиськом туж тунсыко шудонлы, нош нимаське со кёрлинг. Туннэ тӥледыз но ми дышетомы шудыны но вераломы, мар со сыӵе кёрлинг. Мынам Вова эше но монэн ӵош дышетскоз та шудонлы, нош дышетоз милемлы кёрлинг шудонъя инструктор Иван Григорьев. Учке, эшъёс, но малпалэ, тӥ но быгатоды соин дышетскыны. Дугдэ, дугдэ, быдэс программаез кёрлинг сярысь верам ке, со мӧзмыт луоз. Соин кинлэн мар, нош милям али огыр-бугыр азинско тол олимпи шудонъёс. Ӧвӧл, ӧвӧл, удмурт шаерын ӧвӧл, Сочиын. Быдэс дунне пыриське та вожвылъяськонъёсы. Тол олимпи шудонъёс ньыль арлы огпол гинэ ортчо. Кемалась, кемалась, вашкала вакытэ. Дугдэ, мон тӥледлы выжыкыл уг мадиськы, мон вераны туртӥсько. 776-тӥ арын асьме эралэсь азьвыл таӵе девиз нуллэ шудон: «Тазалыко мугорын, тазалыко лул но». Нош кытын нырысьсэ ӝуаськиз олимпи тыл? Асьме дорысен туж кыдёкын со инты. Со Древней Грециын. Эшшо ке, 30-лэсь трос спорт удысъя спортсменъёс нюръясько: бызьыло, тэтчало, лобало, ворттыло. Олимпи шудонъёс пӧлын кёрлинг шудон но. Малы кёрлинг пыртэмын олимпи шудонъёсы? Валамон, хоккей, биатлон кадьёс зэмос спорт луо. Нош кёрлинг малы, юаськоды? Кёрлинг — со визьмо шудон. Учкыса гинэ со валантэм кадь. Нош мургес тодӥды ке та шудон сярысь, валалоды: кёрлингын кужым сяна визь но кулэ. Со туж кемалась олимпи шудонъёсын возьматэмын, 1924-тӥ арын. Нош 1998-тӥ арын олимпи шудонъёсъя комитет юнматӥз рос-прос. Одӥг кылын, соку вормисьёсты нырысьсэ медальёсын пусйизы. Ваня, мар со тынад сыӵе кияд? Та мынам киям, со шуиське слайдер. Со самый простой марым приспособление, чтобы шудыны кёрлинген. У профессионалов вань специальная обувь, кудӥз али мон вылын. Мынам сыӵе обувь. А кин только-только шудыны кутске, а соос понна пӧрмытэмын слайдер. А дӥсяськод и спокойно соин шудӥськод собере. И та нискыланы умойгес луэ, капчи. Да, со специально, чтобы не нискыланы. А кудаз дӥсяно, палляназ, бураз? А дӥсяно паллян пыдэ. А, паллян. Так. Ваня, мынам табере таӵе юанэ, но учкисьёслэн но тодэмзы потэ, мар со кёрлинг? Малы со озьы нимаське, кытысь со потэмын? Шотландиысь со потэмын, солэн нимыз кёрлинг, а кылӥськод-а куаразэ? Гул кыӵе ке. Гул каста гинэ. А солэн первоначально нимыз вал «Игра в ревущие камни». Тани мон, Ваня, учкисько, сыӵе аспӧртэмлыко, кыӵе ке но сыӵе волдыръё, сыӵе, со малы сыӵе? Йӧ волдыръё, а малы ке шуоно, ровно йӧ вылтӥ, со камень, кёрлинглэн каменез, со отӥ уг кылӟы умой. И куке асьмеос зыраськом, ещё водный плёнка кылдэ на ӵалякгес, со водный плёнка вылтӥ со ещё, ну, залгес кошке на. Ну, милесьтым пӧрмоз дыр туннэ умой кёрлингистъёс. Кызьы шуыны? Оском ни, кин тодэ, оло, сборнойын но сюром. Ми дышетскиськом, нош тӥ тодэ. Таяз олимпиадае асьме элькунысьтымы ньыль спортсменъёс пырисько. Одӥгез хоккеист, нош куинез куасэн бызьылӥсьёс. Тани норвежецъёс сярысь шуо, соос пе куасъёсын ӵош вордӥсько. Вот мар ке мар, Удмуртиысь но спортсменъёс сярысь озьы ик шуыны луэ. Тамара Тихонова, Галина Кулакова, Иван Черезов, Максим Вылегжанин, Николай Хохряков, Олег Перевозчиков. Ваньзэ вераны ик чиньыос уз тырме. Бадӟым спортысь кошко одӥгъёсыз, лыкто егитъёсыз спортсменъёс. Но вунэтоно ӧвӧл, кин сюрес лёгиз спортэ, кинлэсь адӟем кароно егитъёслы. Одӥгез соос пӧлысь — Олимпи тол шудонъёсын азвесь медален призёр, дуннелэн чемпионатаз вормись, Совето Союзысь спортъя дано мастер. Тодӥды-а, кин со? Тодматске: Владимир Никитин. Малы Олимпи призёр куас вылын ӧвӧл? Уг возьдаськы, жади ни пе. Но куд-ог дыръя эшъёсыныз лушкемен ворттылыны потэ ик. Али Владимир Никитин 54 аресказ Галина Кулакова нимо спорт огъетын ужа, куасэн бызьылон сюресэз эскере. Куас вылэ султыса, ворттылытэк но трассалэсь ӟечлыксэ дунъяны быгатэ. Лыжниклэн сокем лэчыт синъёсыз. Ачиз Олимпиадае мыныны ӧз быгаты. Соин асьме пияшъёслэсь Сочи Олимпи шудонъёсын медальёс понна нюръяськемзэс Владимир Никитин телевизор пыр учкоз. Ма мед учкоз, мылкыдзэ мед ылатоз. Туж мед удалтоз, шуом, зорем мед луоз. А озьы соос али быгатозы нюръяськыны. Тани везение, шуо, кин ке но мар ке но бен сыӵе учыре медам луы. Учырез, шуг учырез ӧз ке луы, соос полное право имеют за всё, за любую медаль. Можно, давай, давай, давай. Тӥни, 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 тӥни. Ӵалякгес луэ, ӵалякгес, ӵалякгес. Ой, вообще, ой, ой, ой. Ма, мар сыӵе? Милесьтым йӧзырась точно пӧрмоз. Пӧрмоз ук? Пӧрмоз. Мон озьы ӧй верасал. Мынэсьтым пӧрмоз. Ух, кыӵе татын кужым кулэ. Мон дорын али тани кӧня ке гинэ метр мыни кадь, а как будто куинь этажем коркаез миськи. Сыӵе мыным йӧтӥз. Мар-о малпаськоды, кёрлинг Удмуртиын уг азинскы? Шонертэм малпаськоды. Будэ но будэ кёрлинг Удмуртиын. Татын кык ар талэсь азьло вить пияшъёслы акыльтӥз ас понназы шудыны кёрлинген но малпазы быдэс федераци усьтыны. Малпазы но пӧрмиз. Али учке ай, кӧня кузя ини та шудонэн эшъясько. Кёрлинген паралимпиецъёс но шудо. Шудыса гинэ сюлэмзы уг буйга, вормонъёс но басьтыны быгато. Кылем арын соос Россия ӵошатсконъёсын кыкетӥ инты басьтӥзы. Идея такая, то, что в Удмуртии кёрлинг, он будет достаточно популярным. И тем более, как бы, идея такая, то, что катки же строятся по Удмуртии во всех этих разных муниципалитетах. То есть и не только чтобы в Ижевске он развивался, но, допустим, в Можге, где будет построен каток, а в Сарапуле будет построен каток. То есть, ну, идея такая, чтобы потом, так скажем, эта весёлая игра у нас в итоге сплачивала нашу Удмуртию, плюс была визитной карточкой на, так скажем, среди других регионов, потому что кёрлинг в Поволжье у нас развивается только лишь в Казани, то есть и у нас в Ижевске. Ваня, табере милям тодэмы потэ правила игры, кызьы со шудӥське, и ми кин али тодӥськом из. Туж секыт со. О, сое ӝутыны уг вормиськы мон. Со 20 килограмм, а точнее ке вераса, 19 килограмм но 960 грамм. Со точно со массаез. Со стандартэз, со больше но уг лу, со меньше но уг лу, по идее. Табере валэкты, кызьы шудоно, правила игры. Кызьы шудоно кёрлинген? Кёрлинген вань тӥни та тани. Корка. Размеченный кругъёсын корка. Татын мар тани самый горд корка, тӧдьы и лыз корка. Тӥни та вань шуиське корка. Кулэ озьы, чтобы тынад каменьёсыд ближегес мед луозы центрлы. Ближегес. А шудонын принимает участие ньыль кузя. Первый игрок, второй игрок, третий игрок и скип. Скип команды, со капитан команды. Со сылэ, татын ке тани куяло, татын, нет, не куяло. Скип сылэ татын и валэктэ, кытчы куштыны, кытчы со адӟытэ, направлениез адӟытэ. Озьы кулэ карыны, шег кручениен карыны кулэ. Ог-огдэс кылыны и куарадэс беречь. А кёрлинг принять-то язык жестов кӧня ке. Со адӟытэ, кытчы кулэ. Адӟытэ направление кручения. Кин со пала кароз или кин та пала кароз. А малы кесясько кёрлингын? А кесясько кёрлингын, малы ке шуоно, каменьёс куштэм бере, а кин куштэ, со кӧня ке всё равно ошибаське. И тоже со стихиялэн марымаз пыре. И со понна со тоже непредсказуемый. А тӥледлы же кулэ именно отчы куштыны, и со понна кесясько, свип шуо, свип, натирание. И кутско боковой игрокъёс, кудъёсыз али уг лэзьяло. соос кутско натирать карыны. Вот мынам ӵапак юанэ, малы натирать карыны кулэ, малы йӧэз зыраны кулэ, малы сое миськоно, со и так чылкыт. Миськыны сое кулэ, кызьы ай шуыны, а миськыны сое кулэ со понна, чтобы мед кылдоз шуыса отчы ещё водный плёнка. Тон зыраськод, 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 чаляк, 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 зыраськод, и кылдэ водный плёнка. Скоростез солэн будэ. Скоростез будэ, и траекториез воштӥське. Выльысь берытском Олимпи шудонъёсы. Кёрлинг шудонъя сборной Россилэн командаез. Асьме нылъёслэн командазы туж быгато выж миськыны, ӧвӧл-ӧвӧл, кёрлинген шудыны шуыны турттӥсько. Вань чемпионатъёсын призовой интыос басьто, ма пиос но бере уг кылё. Сочиын ортчись Олимпиадаын но нылъёслэн командазы одӥгез тужгес но зол командаос пӧлы пыре. Эн вунэтэ учкыны финалэз, эшъёс, мон табере одно ик учко. Кёрлингъя урок басьтэмын, дыр вуиз возьматыны, кин йӧ вылын валтӥсез. Али милям капитанмы кошкиз отчы, со али отын сулоз-о? Со изэз принимать кароз. Со валэктоз асьмелы, кытчы кулэ куштыны и кыӵе кручениен. Валамон, тон ми щёткаосын али зыраны кулэ. Наверно, тон али первый куштод. Ну, давайте, мон али со, да, первый кушто мон и. Всё, ми дась кадь. Ну, точно, точно. Команда милям туж зол. Вормом, шу. Мар тон? Вормом. Кошкиз измы. Эшъёс, милям измы воксё кошкиз мыдлань. Шонертэм ми. Давай, давай, Вова, давай, давай. Давай. Мар шулям выдӥз? Ну чё, выиграли? Ми али вормиськом. И соперникъёсмы мынэсьтым изме выбили из игры. Коркаысьтым поттӥзы. Зол со, зол. Кошкоз со, кошкоз. Кошкоз. Да кошкоз, кошкоз, а. Кёрлинг туж тунсыко шудон, со тупа шахматын но шудонлы, боулинг шудонлы но. Ну, татын туж, зэмзэ но, туж трос малпаськоно и кулэ мар ке но, кызьы, трос ужаны. Кужым кулэ. Кужым но кулэ, бен. Но милям пӧрме, тани ми кӧня ке вормиськом ини, кин тодэ, милемыз сборное но басьтозы. Ми Воваен сборной командае пыром, адӟоды милемыз Олимпи шудонъёсысь куке но. Озьы. Тунсыкъяське спортэн, эшъёс. Айда, зырано. Ортчоз Олимпиада. Нош вуоз мукетыз. Соин саесъёсты пужалляно, ныръёсты ӝутоно. Нош ик асьме спортсменъёс понна висёно, выль вормонъёсты возьмано. Улон воштӥськемен Олимпи шудонъёс но воштӥсько. Кошко одӥг шудонъёс, соос интые кылдо выльёсыз. Улонлэн аслаз кабез. Улон даурлы, нош вормонъёс но дан со пыраклы.